Di suatu teluk Kabui, Papua, terdapat sepasang suami istri yang belum dikaruniai seorang anak. Kapan datang bahagia? Tiap malam kupikirkan, haruskah aku terus berharap? Sunyi rumah tanpa suara, kecil jemari yang ingin kusentuh. Sampai kapan aku harus menunggu? Kebahagiaan itu akan datang di saat waktu yang tepat, Bu. Bapak juga ingin memiliki anak yang selalu menghidupi suasana rumah. Namun, semuanya akan mustahil jika Tuhan tak memberkati. Pak, sampai kapan ya kita harus menunggu lagi? Sudah, jangan terlarut dalam kesedihan. Ayo kita cari kayu bakar saja, Bu. Kita berdua belum ada yang makan ini. Baiklah, Pak. Saat di hutan untuk mencari kayu bakar, tiba-tiba Ibu, lihat. Bapak menemukan telur. Di sini ada 6 telur, Bu. Wah, telur apa itu, Pak? Kita bawa ke rumah saja, Pak. Mungkin bisa kita masak untuk makan malam dan persediaan hingga esok hari. Iya benar, baiklah, Bu. sesampainya di rumah, Puji Tuhan, Pak. Akhirnya kita dikaruniai anak, meskipun mereka bukan darah daging kita. Bu, ini pentingnya kita bersyukur atas nikmat Tuhan, Bu. Tunggu di waktu yang tepat. Iya, Pak. beberapa tahun kemudian, kini mereka telah tumbuh dewasa, dan anak perempuan satu-satunya, yaitu Pintole, juga telah menikah dengan lelaki pilihannya. Keempat anak laki-laki, yaitu War, Petani, Dohar, dan Muhammad, duduk di samping bapak mereka yang telah sakit-sakitan. Nak, Bapak sudah tua dan tidak tahu akan hidup sampai kapan. Pak, Bapak jangan berkata seperti itu. Bapak akan sehat. Tidak, Nak. Ini memang sudah waktunya. Sebelum Bapak meninggalkan kalian, Bapak punya hadiah untuk kalian. Apa itu, Pak? War, Bapak beri kamu pulau Waigeo. Petani, Bapak beri kamu pulau Salawati. Dohar, Bapak beri kamu pulau Lilinta. Dan Muhammad, Bapak beri kamu pulau Waiga. Tolong jaga pulau-pulau pemberian Bapak dengan baik. Tidak lama kemudian, setelah mereka diberi hadiah pulau dari sang bapak, War, Petani, Dohar, dan Muhammad mulai mencari pulau yang diwariskan kepada mereka. Mereka mulai berjalan menyusuri hutan ke hutan, hingga tanpa disadari, mereka berempat sedang diterjang oleh sebuah bencana. Petani, Dohar, Muhammad, kita harus segera mencari tempat yang aman. Sudah, di sini aja. Pasti badai ini akan berlalu. Ayolah, Mat. Kita harus selamat bersama-sama. Iya, Mat. Jangan sampai kita terpecah belah. Kasihan orang tua kita. Gak, aku di sini aja. Kalau kalian mau berlindung, berlindunglah sendiri. Muhammad, kamu adik kami. Janganlah sampai kita terpecah belah. Nanti Bapak Ibu nangis buat kita. Ayo, berlindung bersama-sama. Ya udah, ya. Aku ikut, tapi jangan sampai memaksa aku mengikuti kemauanmu lagi. Setelah mereka melalui badai besar itu, tiba-tiba Pulau ini indah. Apakah di pulau yang indah ini ada penghuninya? Apakah pulau ini bisa kukuasai? Untuk menjadi seorang raja.
Akulah raja di pulau ini.